Wẹ the strongest ọbo vbe Ẹdo. Ne ọ na ka ta siẹn wẹ, ọ ma miẹn eko ya mu ẹbọ gbe. Who the hell are you? A yọghọ be eva, a ye eha, a ke ẹwẹ. Vbe ẹmwẹ oghe gha rre. A yọghọ bọ ọkpa na wa ẹwẹ. U gha yo hẹn, ọ siẹn nuẹn, u ma wẹ. Ọmwa nọkpa i wu wẹ, ọ bo ni wu wẹ, wa vbe a rriọ vbe, a yo si ye eha, a ke do ẹwẹ. Iran eha gha ta ẹmwẹ ọkpa, a do ya ru emwi. A wa yọghọ uwẹ, uwẹ do ma miẹn eko ya mu ẹbọ gbe. So, wẹ wa yan ẹbọ ya ne ọ rre otọ nuẹn do. Wẹ yan ẹbọ, ẹbọ wẹ ọ ghi sẹ vbe ya. Okhuo ne ọ yan mọ wẹ, ọdafẹn rẹn biẹ ọre na, ghẹ Erhuwala rẹn biẹ ọre na. Erhuwala is a godfather to Edomeze. Ọ i ma guan. Iran gele yan mọ ni, ba gbe mudia. Ke irẹn, u gha rhie lovbiẹ vbene ọ rrọọ na. Ọ i ma khuan ne ọ gha rhie lovbiẹ. Rhunmwuda ọ i ma khuan ne ọ ka vbe taba wẹ Erhuwala ma wẹ. Do i ma khuan wa i dẹ gbe nọ nọ na, a deghẹ irẹn yan mọ. Ọ i ma khuan wẹ ọ ma wẹ. Odẹ gbe nọ wẹ a deghẹ irẹn yan mọ. Do ọnii ọtọ zuọ. Uwẹ nọ ọtọ oghe. Ọ ka vẹ ne ima ya rẹn nẹ wẹ uwẹ ọ ma hu ẹre. De wẹ dẹ gbe nọ ẹn, e deghẹ irẹn yan mọ. Oghe la wẹ ko keke ne ima kha wẹ gbe ni already. Ẹmwẹ ne uwa ta, emwi ne uwa ka ru sin. Emwi ne uwẹ a ka suẹn sin ya nọ ta. Ọ khẹke ne uwẹ ka wan ọvan, wan ọvan, wan ọvan, wan ọvan, wan ọvan, wẹ ke nọ ta. Wẹ te ẹmwata ne ọ rrọọ ni, according to you, wẹ ọ ma hu ẹre. A ghi dẹgbe nọ wẹ nian wẹ, e di yan mọ. Ẹmwẹ ọmọ na lele sẹ evba. Ọ wẹ ọ ma hu ẹre. Then a ghi dẹgbe nọ wẹ, wẹ miẹn ọghe irẹn yan mọ. Uwẹ ka yin ehọ, wẹ ghe nọ, irẹn ma khuan wẹ na ka tama wẹ, wẹ si wẹ ọ ma hu ẹre. Then u rre do a wan ọvan, u rre do a wan ọvan, with me ne ọ ka ta ni, ne ima ghẹ rriọ ni, ta to oghe ni khian bi. Ebọ wẹ a wan ọvan ne ọ do guan, irẹn vbiẹ sin, nene ọ i ma khuan, irẹn vbiẹ. Awa. Ọ rhie lovbiẹ. Ọ i ma khuan, ọ i ma khuan, ọ i ma khuan. U miẹn ghẹ Ambrose Ajala, irẹn ọre J Boy. Ọ gha Ambrose Ajala ọre J Boy, u kpaegbe mudia. Ẹ o, irẹn ọre J Boy, a rhie lovbiẹ. Irẹn nọ, irẹn ọre J Boy kpaegbe. Gẹgẹ irẹn lovbiẹ. Ọ gẹlẹ irẹn ọre J Boy kpaegbe gẹgẹ. Ulẹ ọgẹlẹ bi sunu ẹkpọkpọ. Ati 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 ne sunu ẹkpọkpọ ne sunu ẹkpọkpọ. Gẹgẹ irẹn yeye, a rhie lovbiẹ rọ. Gẹgẹ. Ẹ, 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 Ọkpagbe. Ọkpagbe. Ọtọ. Okay. Awe gbe, awe, awe na yo. Ọ i ma khuan Ọlabo, Ọlabo. Ọlabo, Ogu, Ogu Solomon. Ọkhuan Ọlabo. Osaga. Orinmwẹ gama mwẹ. Ọ wa ghẹ na, iwinna mwẹ na kun, iwinna mwẹ, 11 years old, ọ ya sẹ okhuo na sẹ. Baba, ta ye rot ma se nọ. I ma te ma fafa. Isọbọ nẹ, I na sọbọ na ya wẹ capital. Ọkpa ma gbe ifuẹn nẹ rẹ ne ọ mu na, na gbe wẹ gbe fun na gbe fun bo ete. Ni da sọbọ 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 nẹ ya gbe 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 ni kana wẹ na wẹ mu. Igbe ti tọgha. Ọmọ ma ya gba, na wẹ gbe fun bo na fẹ. O, eno sọbọ wa da ma ya ma. Na vbe na. A sẹ ti mu. Wọn wẹ rọ wọn nọ yi. Ọ muẹn, emwi ne ọ vbe ru, ọ vbe miẹn ọdọ gbọnnọ vbọ, ọ vbe tama wẹ, wa tobọ fẹẹrẹ. Ọba tobọ fẹẹrẹ. Ọdọ gbẹsẹ, Epa ya ti, ọta ye te yọ ni te ye do. Ẹhẹn. Te ye nọ ima ọta, ọ te va yọ ni te nọ ima wan e. Ọ ma dẹ kpẹ vbe eke ne ọ yo, ere ne ọ ima khuan. Because ọta ni wa te wa do, ọta do mu wa bọ, mu ima wa de na. Nọ kpọsẹ nẹ, okhuo ne ọ rre iwọdọ eva, ẹki ne iran do. Te ẹmwata gele ọkpa ka wẹ, iran wẹ ọ si irẹn. Iran gba wẹ emwi ọdọ mwẹ. De ẹmwata gele ọkpa wẹ oghe nọ. Ọ wa fo, ni oni nọ. Ọ te la ebo nẹ. La ọ ba, ọ wa tọ. Ọ wa tọ, ọ tọ kpẹre. Erha khun. Ọ i ma khuan. Ọ i ma khuan. Wait. Ọ i ma khuan. Wait o. Yeah. Ọ i ma khuan. Ọ i ma khuan. Happy Sunday, ma. Happy Sunday. Ya, iran u ma rẹn mwẹ. I danmwẹ life wẹ emwi ne iran ru. I do, I gha danmwẹ ruẹ sin, oni nọ. Emwa na ne ọ mu ẹre ima khuan, ọ tiẹn Monica nọ abi family ẹre nọ. Iya, wẹ ma rẹn vbe social media na, Frank Victor. I miẹn, because I miẹn, but I ma mobọ rẹn. I ma rẹn te family ni na ya mu obọ rre, ọ sẹ ni na oni nọ, te ọ tiẹn nọ. E presenter nọ, ọ tiẹn. Okay. Presenter nọ. Yeah, ẹ ti rre the social media, I mobọ follow ẹre. Okay. I feel wẹ wa, irẹn Monica sha, I feel wẹ wa ghe te iran connect, egbe nọ na, ọ kue nọ help to find out wẹ ọtiẹn wẹ, ọtiẹn Monica nọ, ọtiẹn the man, I don't understand them, no. 'Cause wa do ghe te a na miẹn wẹ ọ ma rẹn, there's no need nọ ya mu obọ rre, e business ọmwa vbe anything nian. So, ọ sẹ na o ni ne te connect with any of these two people, no, no. Ọ ma suppose. E presenter nọ social media. Okay, wẹ sẹ, ọni wa oni ẹni, wẹ sẹ ma. Okay. Ọma, ma take care. Yeah. Bye bye. Bye bye. Ọ i ma khuan. U miẹn wẹ e Monica, a tua rrie Ẹdo kpọlọ, ọ gha ziẹn edido ye Anu Ajọsẹ. Iran wẹ gha gba wẹ emwi ọdọ mwẹ, u i kpaegbe mudia. Anu Ajọsẹ vbe a tua rrie Ẹdo kpọlọ, iran na gba wẹ emwi ọdọ mwẹ, u kpaegbe mudia. Ẹ o, iran gba wẹ emwi ọdọ mwẹ, wa rrie lovbiẹ. Iran gele gba wẹ akpakpakpagbe. Iran ma gba wẹ ye yo, wa gba wẹ akpakpakpagbe. Iran na gba wẹ lovbiẹ. Ọ gha ma gba wẹ lovbiẹ. Ẹkiẹkiẹ, ogun ọkpa sẹ. Iyare, iyare. Oyin mọta mudia. A gha gele miẹn, oyin, baba ni ẹnọ ta kpẹlẹ, wa tọ kpẹ ẹre vbe doki. Ya mu ima khuan la. La, kọtọkọ kpa kpẹ wa nọ na, Augustine. Ọ i ma khuan, ọ i ma khuan, ọ i ma khuan. A gha gele miẹn ighẹ Austin, ọ lovbiẹ ke Anu Ijọsẹ, ne a kpe ya ye lọlọ. U i kpaegbe mudia. Ẹ, Austin ma gu ẹre emwi ọdọ mwẹ, u gha rrie lovbiẹ. Wa ka ya ne ọta nẹ, wa ne ọta. Ma ne ọta ne okhuo ghi ma ru, ne okpia, ne ọ si ẹghẹ wẹ, a gha miẹn Austin, ọ lovbiẹ ke Anu Ijọsẹ, u gha rrie mudia. Ẹ, Austin ma wẹ, u gha rrie lovbiẹ. Ọ ma ẹmwẹ ọtọ wa wẹ, ọ ma khuan imu ẹnẹ wa rẹ. Kẹ wẹ wa wẹ na wẹ, ọ i ma khuan, ọ gele wẹ. Wa ka ya ne iran ta nẹ, e Frank na insist. Ọna, ọbo na vbe wẹ ẹmwẹ ọdọ mwẹ na khin. E Frank na insist. Ọbo na vbe wẹ ọ gha do mu ẹn nẹ ban. Then ọ i zẹ kpẹ, ọ na wẹ ọ ma wẹ. Uwa zuọ. Ọ ma wẹ, ayọ bọ mu na wẹ. Ohan mu ọbo nẹ already. Ọbo ke nọ ẹbọ ọta. Ohan mu ọbo nẹ. Ghe iran eva gba ru emwi kugbe. A nọ ẹbọ ẹre. Ẹbọ na wẹ ka ya nẹ iran, iran nẹ. Ohẹn ẹbọ tọ ni, ọni nene ẹbọ. Ka ya nẹ iran nẹ. E Frank na insist wẹ ọkpa kha irẹn wẹ, nọkpa wẹ irẹn ma wẹ. Ọ na vbe wẹ ẹmwẹ ọdọ mwa mwẹ na khin. E Frank na dẹgbe vbe insist ne ọ ghẹ ẹre. Ọ na wẹ ọ gha do mu ẹn nẹ ban. So there is a fear. Ohan mu ẹn ne ọ yan ima khuan nẹ already. So wa gie ima danmwehọ emwi ne ima khuan ghi ta. Deghẹ ọ muẹn o, deghẹ ọ ma muẹn o. Wa danmwehọ. Bye, wa si network. Leven even suckt? Maak het dan lekker simpel. Met Manna. Relax, saus erover. Wẹ tie gba, uwẹ o. Ya mu ima khuan la gbo. La kọtọkọ kpa. Wa nọ na, ọgọ. Wẹ nọ na kun gbe. Ọ i ma khuan, ọ i ma khuan, ọ i ma khuan. A gha gele miẹn ighẹ Austin, ọ lovbiẹ ke Anu Ijọsẹ ne agbọn ya ye lọlọ. U i kpaegbe mudia. Ẹ, Austin ma gu ẹre ru emwi ọdunmwamwẹ, u gha rhie lovbiẹ. Wa ka ya ne ọta nẹ, wa ne ọta. Ma ne ọta ne okhuo yin ma ru. Nọkpia, nọ si ẹvbo wẹ, a gha miẹn Austin, ọ lovbiẹ ke Anu Ijọsẹ, u gha rhie mudia. Ẹ, Austin ma wẹ, u gha rhie lovbiẹ. Ọ ma ẹmwẹ otọ vbe agbọn na, ọ ma khuan emu ẹnẹ bọ nẹ. Ke wẹ wa wẹ na wẹ, ọ ma khuan, ọ gele wẹ, ba gbe mudia. Ọ ma wẹ, ka ba mu. Lovbiẹ ma wẹ, egbe rọ na sunu. Wa lua, Frankie, ku uwẹ ke nene ọbo, wa sa lua. Wa i te wẹ ne ọ ta, ohan mu ọbo nẹ. Ọ wẹ wa ka ya nọ, wẹ miẹn wẹ ọ si ruẹ elọlọ. Ọ wẹ wa ka ya nọ ẹn nẹ. A nọ ẹn nẹ, ọ si ọe wẹ wẹ, but nọkpa wẹ ọ ma wẹ, irẹn ma wẹ, irẹn ma ọkpa eva. Ẹmwẹ ọdọ mwa mwẹ na khin. Ẹ o, ọ khẹke ne u ghẹ ẹre ne irẹn, ghẹ ẹre ne irẹn. Ọ ma, ọ gha do mu ẹn nẹ ban. Ẹdẹ ghi rrie ẹdẹ, ọ na do wẹ ọ ma wẹ. Ima Monica dẹ, I ye fans ẹre. Ima lọlọ dẹ, I ye fans ẹre. E Frank gha feel wẹ, E platform irẹn, ọre Osanobua na tuorre, I do debunk ẹre. Ke irẹn ke ẹbọ ne ọ ya tie is rubbish. Ẹbọ ni ne ọ gha rre Lucky Road vbe Ete Junction, ne iran mu rre ya dula vbe ighi ikhuo ni do ẹki viọ. Iran rhie magnet yọ. Ọmwa i yi rre da yi. Ohan mu ọbo nẹ, e fault gha rrọọ ọghe J-Boy, e fault vbe rrọọ ọghe Atuare. Ẹmwẹ ne Monica ta na, Lọlọ, ọ gha wu irẹn ma ọkpa eva, e bonnet ọghẹ ne ọ kie vbe ọghe Ọkpaika, ọ dẹgbe do kie bonnet ni, ọ viọ obọ yọ, ọ vẹn. Emwi na na ne Monica mu ba irẹn na ghi rẹn ru, irẹn gha gele wẹ dandandan, ọ mu gbe egbe ẹre. Ẹ o, irẹn ma wẹ, e Monica balọ ye irẹn unu ghi rẹn wẹ, ọ mu gbe egbe ẹre. Ọ mu gbe Monica. Ọ ka mu gbe egbe ẹre nẹ, then ọ do mu gbe Monica. Ne Frank ru na is rubbish. Wẹ vbene Frank ya zuọ, erriọ irẹn ọghọmwa vbe zuọ vbe social media na. Tie bonnet wẹ. Ẹ ta viọ ẹbọ ye otọ unu do tie, tie imoto wẹ. E Monica vbe tae, ọ wẹ okpia irẹn khin. Ọ wẹ irẹn gha, ọ mu emwi rre ne irẹn ya dudu ore. Ọ wẹ nene emwi lemon colour gha nọ. Ọ wẹ irẹn na rhie condom yọ. Ọ wẹ irẹn na ziẹn ye uwu Lọlọ he. Ọ wẹ irẹn na khama Lọlọ wẹ ọna ima ne ọ lu eke rọba. Ọ wẹ te irẹn ye dido ya kpale Lọlọ aviẹn, irẹn ya bolẹ. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ guan na o. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ guan na o, ọ ma wẹ irẹn ghi la do. Ọ wẹ life ebo irẹn ghi live. Ọ wẹ irẹn ghi la do. Ovbi Monica ne kherhe ne irẹn mu Monica na. Iyayi ighe ọmọ ni a gberra 12 years nẹ. Ne a sirri a i biẹka do ẹki na na. Okhuo na ne ọ do ẹki na na, ovbi ẹre ne kherhe is above 12 years. Ighe okhuo na ne ọ do ẹki na na, ne ọ ladian ẹkpẹti ọta na, erriọ irẹn ye kie rọba ya bolo osin he. Then a vbe miẹn wẹ oghe nọ, ighe Monica ma ye kie rọba bolo Lọlọ he. Ighe Lọlọ ma mu emwi rre ne Monica i do rhie condom yi, ne ọ gha zin ye Lọlọ he. Elọlọ vbe tie imọto ẹre ni yọ. Ẹbe eva ọ tie, ọ tie ne ọ ya mu, ọ wẹ te ọ mu oghe ba irẹn. Ọ wẹ, ọ ma ye kia bolo irẹn ore. Ọ wẹ iran secondly, irẹn ma vbe ru ọmwa ne Monica wẹ ọ ru irẹn. Ọ tie ẹbe eva ni dọ ne ọ la owa. Ọ tie vbe big platform ne ẹvbo vuọn, ẹhẹn. Iran mẹ te vbe a rrie ọghe iye iran. Ighẹ British Ọkpaika. Iran te gha rrie odọ. Ọ ya tie ẹbọ ni. Elọlọ gha tie ẹbọ ni nẹ. Mẹ na vbe na deal with Monica. Monica ọghe ẹmwẹ na fo vbe media. Ẹmwẹ na ma fo. Ọdafẹn wẹ ladian do guan. Wa vbe ọdafẹn wẹ wa mwẹ right ne uwa ya ru threesome. Wa ru threesome, wa ru ẹvbo uwa. Ẹ ya si ne okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Ẹ ya si ne okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Ikpia ni hẹn ne egbe, ni hẹn ne ọmwa, ne ẹrerẹ ẹre gbae, ọ khẹke ne uwa ghọ vbe okhun uwa nian, e platform ne ọ la. Ọsẹ okhuo ne ọ rre owa ọdọ ladian, ọ wẹ irẹn ru threesome, ọ wa wua, ọ wẹ ọdafẹn irẹn kue yọ. Ọdọ ẹre vbe ladian, ọ wẹ ovbi khian ma de guilty, ọ wẹ ọ ma kan ọmwa rhọkpa vbe matter ni. Ekemwi ne a ya ghe Monica, old age. Monica, u ye emwi ọkpa rre, owẹ ne okpia rrie okhuo, okhuo ne owẹ ne okpia rrie, ọ gha gha ọmwa ne khui, A na miẹn ọna iye ne ọ rẹn lele, ilele Ẹdo. Ọ na rhie okhuo vbe ẹgbẹ ne a na gele rẹn lele Ẹdo. Ẹgbẹ ne a na wẹ lesbian, ẹgbẹ ne a na wẹ gay, ẹgbẹ ne a na wẹ bisexual. A ma wẹ te a do wẹ threesome. This is your record, social media na tae. Ne a ghe vbene ọvbokhan ruẹ, aro ne ọ ya ghe ruẹ, vbe ọ họn ẹmwẹ na. Iwẹ ni khua vbe ya rọnmwẹ ọdọ, iran gha vbe ya rọnmwẹ ọdọ, ọdafẹn iran, ọ na vbe ke ẹgbẹ ladian, ẹgbẹ ne ọ vbe rẹn lele. Ne a ghe ọdafẹn ruẹ, aro ne iran khian ya ghe uwẹ ne orhuan iran, iye ọvbokhan iran. Wẹ wa salo yo salo, wa dan yo dan rre nian. U ma he ghe ode ji wẹ. U ma he ghe ode ji wẹ. Uwẹ wẹ ovbi uwẹ, ovbi uwẹ ne okpia, ọvbokhan ẹn do họn ẹmwẹ na ne uwẹ ta na. Ọ do kue ne ovbi ẹre ne okhuo, eye ruẹ ne ọ do stay ye owa ruẹ for weekend or for holiday. Social media na ma ya ye. Ọ vbe sẹ ẹdẹ ni nẹ, when we get there, we cross it. Then okpia ne ọ vbe do rhie owẹ, owẹ ne okhuo, ne owẹ ne emọ ne ọ biẹ nẹ, ọ gha ye ehan vbe emwi na na, ovbi ẹre ne okhuo ni mose mose ne owẹ biẹ nẹ, ọ wẹ irẹn rhie ọghe iye nọkhua, iran rrie evba ni for holiday. Da aro ne ọdafẹn uwẹ a ya ghe ruẹ. Yeah. Cause social media, a clean eni ọmwa. A viọ iye ba iye. Wẹ wa he danọ yo danọ rre nian. Uwu ghi rrie Ẹdo, uwu ma wẹ a wa, uwu emwi rhọkpa i rrọọ, uwu ẹsin. Ejẹde, ejẹde, uwu ọmọ, uwu ẹbu ọmọ, uwu ẹbu eye, a Musulumi ne ọ rhie uhunmwu ladian vbọ. Erriọ nọ, emwi ne ima ya ru, ọ wẹ ota, ọ i rẹn khọle. Ẹdẹ ọ zẹ itan ni, ota rẹn khọle. Ẹdẹ ọ vbe zẹ itan ni, ọmọ a khian rrie ọdọ rre, ọ rrie okhuo dee, a ya ghẹ gbe ne okhuo ni ke dee. Ọmọ a khian ya rọnmwẹ, ọ khian ya rrie okhuo, a ghẹ gbe ne ọmọ ni ke ladian, okhuo ni na rrie dee, a ghẹ gbe ne ọ ke ladian. Ọmọ okhuo a ya rrie okhuo, a ghẹ ẹre. Ọmọ okhuo a ya rrie ọdọ rre, a vbe ghẹ ẹre. Ọmọ okpia a ya rrie okhuo rre, a vbe ghẹ ẹre. U na ladian vbe ẹkpẹti ota, u na ye obọ gbe wẹ. Uwu ye kie rọba ya bolo okhuo ne okhuo, okhuo ya bolo vbe. And the same woman vbe tae, uwa vbe ọdafẹn na ru emwi ọdọ mwa mwẹ. Ọ wẹ u na call irẹn vbe video call, ọ wẹ irẹn na ba wẹ irẹn bẹghe kie ọdafẹn. Elọlọ, ọ gha viọ ihẹn eva na nẹ, ọ na gele viọ ihẹn eva na, ọ vbe vuọn adeghẹ de emwa ni gele sunu. Wẹ mẹ te wẹ a zọ ne Elọlọ. Okay, okay, ebo gele owu khin. Adeghẹ ẹmwata Elọlọ gele ta. Wa zọ ne Elọlọ. Adeghẹ Elọlọ na gele mẹ titi ẹbọ. Ighe u ma fi obọ yi yọn re, u ma zin emwi yi yọn re, u ma zin kie rọba yi yọn re, ọ gele mẹ titi ẹbọ ni wẹ ọ ma sunu. Ọ ka mu gbe gbe ẹre, ọ vbe mu gbe ọmwa ne ọ zẹ ba ẹre. Social media na ni do tama ruẹ, ya zọ nẹ. Ẹ ne Frank do na. Agbọn ya ọdafẹn ladian, Agbọn ya na viọ obọ gua ru, agbọn ya na si uhunmwu, agbọn ya na la owa. Elọlọ a ladian do siẹn ne egbe ẹre, igho ma zin Ekerọba ye irẹn ọvbehe. Because wẹ gha si Ekerọba ye Elọlọ re, which means wẹ ọdafẹn Elọlọ, because wẹ wẹ okpia wẹ khin, wẹ ọdafẹn Elọlọ. Mẹ wẹ emwi ne ma sunu, emwi ne ma sunu. Elọlọ, wẹ na ya gbe powder, the powder ne u gbe, the powder ne u gbe ne okhuo mu. Okhuo ni hua, ọ hu mu emwi a die owu irẹn. Ọ wẹ na mu eke condom, ọ wẹ na ya wọlọ wọ ẹre. Ọ wẹ ọ vbe advice wẹ, wẹ lu Ekerọba. Ọ wẹ 7 days, 1 week ugbe vbe owu irẹn. Ne I ya bolo ọre. De ne u gbe powder yi? De ne u gbe powder yi? Ma wẹ ne Monica. A miẹn ọmwa ne mẹ ti gu wẹ guan. Ọdafẹn ne ọ ladian, sẹ ne agbọn ya na wan. Vbene ọ na khian nian wẹ Frank wu irẹn wan, ọ ye zọlọ erha uwa la, ọ ye zọlọ erha uwa la ladian, ikpia Ẹdo ni ma sẹ ọre. Ẹ Frank na, ẹ a kobe gha ka vbe ye ọkpọrhu vbe ẹgie ya mu ẹbọ gbe. Ẹ i rẹn vbe sẹ nọ. Vbe ikpia Ẹdo a ru ẹre, wa rre erha uwa la rre ogbẹ, wa rre Destiny rre ogbẹ, wa rre Akobẹ rre ogbẹ, wa rre Charlie Brown rre ogbẹ. Who the hell are you? Dọba ebo ne ọ biẹ ọ. Dọba ebo ne ọ biẹ ọ. Adeghẹ iran na gbe Central. Wẹ emwi kia na gbe Central, so wẹ ma na gbe. Because u mwẹ. U mwẹ. A ta vbe media na wẹ, ọvbokhan uwẹ ne uwẹ rhie ye owa, a kha ẹre wẹ ọ mwẹ ebo. Wẹ mwẹ ọkpa ru. Wa ya zọlọ otọ Monica. Wa ya zọlọ otọ Elọlọ, dọba ebo ne ọ rhie audacity ni nuẹn. Emwi dia ne ọ na vbe ye unu wẹ ta, igho uwu iyego, vbe iyego rre owa ọdọ. A zọlọ ẹre ladian. To Jesu na ya bọ owa ye uwu iyego he. U ghi zẹ lalọ iyego, lalọ iyego, iyego rre owa ọdọ o. U ghi zẹ lalọ he, lalọ he, lalọ he. A na do miẹn wẹ ọ na do mu otọ nuẹn. U ma ghi yerre ya miẹn ebo otọ. Uhe, igho ghe uhe na gbe ye ua o, e Frank. Osa ẹmwẹ ne ọ vbe ye kọ ẹtin. Igho ghe uhe na gbe ye ua o. U ma ghi yerre ya miẹn ebo otọ. U na ya bọ owa yọ. Wẹ ghi gu, wẹ ghi lalọ ohe, okuo na dee. Ọ na wẹ ne u mu otọ ghi rẹn ne irẹn werriegbe. Ne ọ yan otọ, ọ yan owa. Okhuo na ladian ẹkpẹti ota na. Wa nọ wẹ owa Frank vbo, ọ wa rre uwu irẹn. Ẹ i wẹ ọse a wẹ okhuo ne ọ rre owa ọdọ Frank. E Frank, ẹ i wẹ vbe hu elect lọli ne ọ ghi do a bọ vbe social media na. Okhuo ne uwẹ ho nẹ, ọ wa bọ irẹn ghi khin, ọ wa zẹ irẹn ohẹn vbe ẹbọ ọkpa vbe Ẹdo. Ohan ma mu ori ma gbe kuọ wẹ, u na mu ọbe TikTok dẹ gbe vbe rre. Ọbe TikTok ne u ka vbe ho, a vbe rre uwu ọnii, a ma vbe te silo emi vbe Ẹdo, irẹn ọnii obọ rre. U na ya mu ọvbehe rre, ọbe TikTok. U na gha suẹn erha uwa la, u na gha suẹn ọmọ ne u ma biẹ, u na gha na iran. Do a rhie audacity ni nuẹn. Dọba ebo ne ọ biẹ u na tuẹ Amogun. Ohan gi wẹ la Ẹdo. Wẹ danmwẹ eghe nian. Wẹ danmwẹ eghe. For you to do this, you are very stupid. Ọvbokhan wẹ ni ne khu emu ni. Avbe ne u ya biẹ, uwẹ de na ọmọ, u na ji ivbi ẹrọ ye ọmọ. I ma unu ji ivbi ẹrọ ye ọmọ o. Mọ i kan mwẹ vbọ. U te ebo ne okpia, u te ebo ne okhuo. A rhie audacity ni nuẹn. Ne ọ ya mu obọ a die media. U do a bọ. U wẹ erriọ ne rhie khin. U wẹ erriọ ne rhie khin. Erriọ lọlọ vbe Monica lala egbe ohe. Erriọ lọlọ ye, Monica kha ọwọ na. Monica ọwọ na. Monica ọmọ ọwọ na. Elọlọ ọwọ na. Wẹ ọmwa gbọn wẹ khin. Ne ọ sẹtin egbe ohu mu vbe nana. Wẹ ne ọ ma tie sẹtin owa wẹ. Na mu ọbe TikTok. Ọ na do mu rre. Ọ na do a ye ẹbo threaten emwa ni rre ẹvbo ebo. E dọ wọ siẹn. Irẹn ya mu ẹbọ gbe, ọ bo the right ọkpa nu, rẹ a vẹ ẹbọ vbe Ẹdo. A do ghe emwi vbe obọ wẹ. Anybody can deny. Ọkhọ nọ wẹ ọ siẹn, u mẹ te wẹ vbe ọkpa. You cannot do more than a dead rat. Ẹre a ghe emwi vbe Ẹdo. Wẹ a kere yi. Egbe uwa na ọ ye ẹbe ilovbiẹ la owa, ne a gu tin ya lẹga Ẹdo. Ikpakpa erha dan ne uwa mu la otọ ne Ẹdo, ne ọ miẹn eke na rria. Mẹ na gu tin ya lẹga Ẹdo. Ọ bi ima khuo, ọ be JJC, ohan muẹn, ọ do gu ivbi Ẹdo guan. Ikhuo Ẹdo ne egbe ọkhọe ne ọ gallant, uzuọ. Uwẹ, a do fi aro obọ wẹ. A ghi do fi aro obọ wẹ. U ma tama ẹn wẹ ọ khẹke ne ọ kpa vbe uwu iran rre evba. Ke ne ọ kha wẹ irẹn wẹ o, ke ne ọ siẹn gha ma mu yi irẹn o, u fix date. Ọ kpa vbe uwu iran rre evba. U ma tọ ni. U ghi vbe fia nẹ, eko na vbe fia, uwẹ gha siẹn, u ya mu ẹbọ gbe, who the hell are you? Do Bible ne ọ biẹ, a do fia vbe obọ wẹ, a ma do tie ẹbọ vbe obọ wẹ. U mwẹ da tie ọmwa ẹbọ gbọmọ rhọkpa. Ẹbọ wẹ ọ gbo a. Ogun ọba gbo a. Ẹbọ wẹ sẹ ogun ọba. Ogun ọba gbo a, ọbo. Usun wu. Vbe u ta nẹ, u ta nẹ, ọ gha siẹn, u ya mu ẹbọ gbe. Dọ ne ọ mu ẹbọ gbe ivbi ọba. De iran na ye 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 egbe iran, iran na lale egbe ohe, iran na yin uhe ma egbe. Rhunmwuda iran rre ẹvbo ebo, vbe iran rre owa ọdọ. Wa rre owa ọdọ, wa do ẹke lesbian. Wa rre owa ọdọ, wa do ẹke bisexual. Wa rre owa ọdọ, wa do ẹke gay. Wa rre owa ọdọ, wa do threesome. A tie threesome, ma wa, ma wẹ. Ma wa vbe otọ ne Ẹdo, ma wẹ. It's against our tradition. A tradition ima, ọbo ne ọ ma ma, a ma biẹ uwẹ, vbe a ye tradition ni. A do fi aro obọ wẹ, u te vbene u rẹn sẹ, and you go. You have no right to threaten anybody. Wẹ ọ ma miẹn eko ya mu ẹbọ gbe. Uwẹ guan berhu ne uwẹ ye. A salọ ẹkpa ba. Ogun ọba gbuẹ a. A threaten mu. Ẹvbo ebo, ọ sẹ egbe vberriọ rre. Wa khian la TikTok, wa ye fake name ya dee. Gbe telephone number wẹ ye TikTok wọ wẹ. Ne u gbe real name wẹ ye, wa gbe address wẹ yọ. Ma do ye ubi salọ wa wẹ dẹte egbe. A loa. E Frank ne ikhuo vbe mu ọmwa gbe wẹ ghi. Wẹ ma, wẹ settle wu wẹ nẹ, a na do settle one bros. Ne I ye kata ni wẹ ọmọ gberra, u yin ehọ. U yin ehọ, Frank. Cause ọkpa wa vbe Iyore khin. Ẹ Iyore ọ suẹn mwẹ na. Platform wẹ Iyore tota yi. Iyore ọ suẹn mwẹ na, wẹ ya mu obọ rre. Wẹ miẹn otọ ne egbe uwẹ nẹ. U na ya mu obọ rre. U na sunu ọvbokhan ne u ma biẹ. Ovbi ẹre, u na rhie eni iye, u na rhie eni erha, u na rhie eni ọmọ ni, u na rhie arriọghọ bo. I give you that, I give you audacity ni. Ne u ya do ẹki ne u do na. Ivbi ẹdẹ tota, ọ wẹ u na viọ eni iran lele ọghọ bo khian. Ọbo na kpa wẹ viọ eni Monica gia. A tua rri, Elọlọ, a just say, amen, iran tie. U na vbe rhie eni iran rre ọghọ bo. Iran tubu wẹ rre. I give you audacity ni, ne u ya viọ eni iran lele ọghọ bo khian. Katekate, ẹmwẹ ọmọ ni. U na rhie eni iran rre ọghọ bo. Na wa bẹ ye uwẹ wa bu huan. Ne ikhuo mu, a lale uhe. Unu ne u ya lale period. Unu ya lale sagiẹn. De ikhuo Ẹdo ni hoho a eso vbọ, ni mu he guẹ. Ọmwa gbọn wẹ khin. Ọmwa gbọn wẹ khin. De uwa kpa sẹ ọdafẹn uwa, u gualọ ọmwa gbọn. U kpa sẹ ọdafẹn uwa. Ọdafẹn lovbiẹ kuẹ, ọ ru mwẹ ọdọ, u gualọ ọmwa agbọn. Okua lale uhe, lale uhe, ọ ma ghi yẹn mwẹ. Ne Frank ya lale iran ya ọre. Vbene Iyego gba sẹ ne u na vu Iyego, Iyego na rre. U te hia, odide, ọ na rre. U na do decide uhi Iyego, u he let Lord lead, u na wẹ rhie uhi ima ni khuo ya ye, u na mu awa ye emwa ya gbe. Ẹ i mwẹ social media na ọ na duẹ. Emwa nọ wẹ. Uwu he potopoto. U he khuọrọkhuọrọ. Erha u ya gie uhi khuẹ do. U ma te nọ khin vbọ. Nọ wẹ wa rre uwu he, vbe ẹghẹ u na te ẹmwẹ ni. Avbe epatu ne u jọ ne iran na miẹn wẹ agbada, avbe ikpia ni rre evba. De te obọ mwẹ vbe akpa vbe salu bijua o. Iran ma ti gbe uwẹ ne iran ni, ne a miẹn wẹ u ma miẹn uhunmwu ya kpa vba. Ikpia ni wa kha Frank ma ka rre ovbi ọvbokhan uwa. Ọ rre ovbi ikhuo Ẹdo hia. De ne uwẹ ta na? De ne Monica ta? Ọ sẹ wẹ a? Ọ ma sẹ wẹ. Adọtọta, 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 adọtọta. Ẹ ọ ladian vbe unu wẹ, u te ẹmwẹ ọvbehe. Ne ọ nu wẹ okhuo ne uwẹ wa lalo he ne ọ rre owa ọdọ, evba ne u ku ke miẹn adulterous ne u do a ta, ne ehọ ma na rẹn mwẹ. Ke uwẹ ke ọbo wa lua, wa salọ avbe ikpa ba, wa ho owa. Okhuo ni ta kugbe kẹghe ya, ọ wẹ ọmọ rre owa erha, de rhie sun uyi vbọ. Na ghe erriọ nọ, erriọ wẹ ọmọ rre owa erha, ma te rhie uwa la yi hẹn, erriọ rhie uwa la wẹ, erriọ rhie uwa la ma wẹ. Wẹ sẹ okpia ne ọ te egbe mwẹ vberriọ. U ma sẹ ikpia rre media na, ne ọ khẹke ne ọ tae. Ikpia ni rẹn ne egbe, adazẹ ọba adazẹ ẹvbo, ọmwa agbọn wẹ khin. I ma te gha mẹ ya ru ẹfe ye yi hẹn, eke ne a mẹ ya ru ẹfe ye, eke ne Atiti ye, eke ne Ogie ye, eke social media president ye, eke ne Don Priest ye, ọmwa agbọn wẹ khin. Wẹ te a do gọn, a do settle matter, matter gbe uhunmwu. Na viọ ọmọ ne u ma biẹ, okpia ne ọ tuẹn, okhuo ne ọvbokhan, u na viọ eni, u na viọ aro vbe obọ. Wẹ ne obọ do abọ, u na sue eni iran mwa vbe obọ. Wẹ ne obọ do abọ. Ish. Amẹ mu. Ọ wa bọ. Uwẹ kere ne ọ bu ne u mu rre. Ọ fo ne uwẹ. Zọ. Ma gbe uwẹ khin. Emwi ne ọ ma sunu. Wa te wẹ ne ọ bota. Wa te wẹ ne ọ bota. Ne ọ bu ma na made a mistake, error. Ọbo na zọlọ ota. Erha uwa la, erha uwa la, erha uwa la. Na sunu ọvbokhan ni. Ọzọ ọbo ma tobọ ẹbẹghe emwi ya. Wẹ ọ complain mẹ. U tama nẹ wẹ matter ne ọ rre otọ ne u gu rre. Ọ ma need ne u ghi guan. Irẹn tobọ ẹre finish ya. Ọ gha te emwi ne ọ ta nẹ, then wẹ ke do explain. Then ọbo do ta, ẹ rhie vbe ta ban. Ẹ rhie nene emwi ta ban. Ẹ rhie akhuẹkhuẹ ta ban. Ẹ rhie ẹbọ vbe ta ban. Erriọ abọ. A te imina ma bo. U gha mina nọ wẹ ne ọ bo ghe emwi yọ, baba, ọ i ye imina. Ọbo ne ọ nọ wẹ wẹ, wa ya mina ẹre yi. Ẹbẹghe odẹ, iran suppose ne ọ tama wẹ vbene u ya mina ẹre. Ena, avbe ọbo na kha wẹ ẹwaẹn, ọbo ya bọ. Ọbo na kherhe egbe, ne ọ do bọ vbe media. A vbe zẹ yọ sef, wẹ ọ vbe mu ẹre, ikpia agbọn ya rre media na, wẹ ọ vbe mu ẹre. Wẹ ne ọ mu Iyore ne Ẹdo ya tie ẹbọ na, u mu ẹn la platform wẹ. U wu wẹ ne oghian ọba, u wu wẹ ma win game. U wu Iyore ne oghian ọba, u wu irẹn ghi win game. U wẹ ya, a wa oghian ọba wa ma sẹ, ẹ u wo ta vbe media na. Wọ ta. Unu ne u ya ta ne u do ya guọmwa guan. Nonsense. Nene Bruce nọ rrọọ, okiekie na do guan more than 8 years. Ọ ke do guan vbe ọnọna. Wẹ emwi ne ọ rrọọ ẹko vbe ẹmwẹ ọmọ ni. Wẹ emwi ne ọ rrọọ ẹko vbe ẹmwẹ ọmọ ni. Wa te wẹ ne ọ bota, wẹ ne ọ bota ghe rre uwa la yan mọ. A ne ọ bota gha Ambrose yan mọ. De ọ gha mu ọbọ, ọ te ma na kha rre uwa la yan mọ. Then wa mu ye YouTube, wa mu ye Facebook. A place ẹre bloggers ya viọ iran gha re. Do ma pay, do ma ye court, e Frank. That's deformation of character. Wẹ miẹn uhunmwu rhie ladian, ọ ma tua do gualọ ebe. Wa i du eghan ni, do wẹ wu ye eghan wẹ ghi ne igho ne uwa rae. Wẹ rre uwa la vbe miẹn igho sef. Ma cha rre uwa la, ọmwa gbe wẹ ghi ne uwa la vbe miẹn igho. Ọ wẹ irẹn rhie igho unu du eghan yọ. A i du eghan yọ na fiọ fua. Vbe village ne u kere ghẹ usẹn, usẹn ne u kere ne uwa na wẹ ẹbo dan. A ya fiọ fua evba ma ivbi ọba. Wa tiọn ma ehua, do owa ne u bọ vbe asọn ne guẹ dia vbe avan. Ma eni wan avan, ma eni wan asọn, ma eni wan avan. What the hell are you? Wa worry ya. Ẹdẹ ma mu nẹ wa do meeting. Emwa ma na duẹ, a i duẹ na la wa ya lovbi vbe avan. A vbe bu owa, a vbe vbiẹ ọre vbe avan. Abu owe salama. Emwi ma ye fo mẹ, wa fo mẹ gan. Urhobo people. Shut up, shut up your mouth. Unu wẹ ne u ya lalu he ni, shut up your mouth and get inside. Frank, ma te miẹn wẹ ẹmwẹ vbe obọ. Ya zọ ne iye go. U gha lovbiẹ ke iye go, u gha lalu he, ọ gha rre owa ọdọ. U ho okhuo ne ọ rre owa ọdọ nẹ. So u ma sẹ ne ọ do te egbe mwẹ vbene media. Ukpo wẹ ma sẹrriọ. So ne uwẹ ho okhuo ne ọ rre owa ọdọ nẹ. Ukpo wẹ ma sẹrriọ. And you confirmed it. Wẹ ghe vbene u ya lalu he, ghe vbene u gha ye ikpian bọ shake akpikọ ẹre, erha uwẹ ọnii, uwẹ zẹ wẹ gbe kua, wẹ gba mẹ kua. Wẹ ta, wẹ ta. So ma sẹ ne ọ do guan ye ẹmwẹ na, ma sẹ okherhe egbe. First of all, u ka ya cleanse egbe wẹ nẹ. U ya zọ ne okhuo ne u mu awa yọ egbe dọ ye guọdọ ẹre. Ma rẹn. But at that time wẹ ya duẹ kini, okhuo ni ya guọdọ ẹre. So therefore, u ma sẹ ne ọ do guan ye ẹmwẹ awa vbe social media, because awa lele uwẹ khian, awa gbe obọ gbe owẹ, ọ wia lele uwẹ khian. That's it. Vbe Genji, u mwẹ iran dee. U mwẹ iran dee. Salua.